kurde ten. Akcję. Ale jaja. Ale jak szybko biegnie, to wiecie. Czegoś takiego to jeszcze nie było. Świetnie. Ale jak szybko. Teraz będzie. Uważajcie na aparaty. Serio. Żeby co? Boże, a tutaj ci... Aha, oni to naprawdę... Pracy, wiecie, nie tam robią. Oni biegną. Nic tam nie zrobią? Kurde, a ja nie wziąłam kamery, no normalnie.